Сәләм, Динар. Сәләм. Уф. Арыттырҙы. Иртәнге сәғәт 9 ғына, ә һин арып та өлгөрҙөңмө? Мин бит иртә таңдан иң ауыр эште эшләйем. Ниндәй? Караваттан торам. Исәнмесең? Марат Тимурович, һеҙ мине саҡырттығыҙмы? Һа, Латыпов, үтегеҙ. Беҙгә ҡарауылсы кәрәк тип гәзиткә иғлан бирҙегеҙме? Эйе, үткән алымла һеҙ һорағанса. Шунан һөҙөмтәләре нисек? Ял көндәрендә беҙҙе талағандар, бухгалтериянан сейфты урлағандар. Артынан һикермәнеңме? Туҡтағыҙ! Туҡтағыҙ тинем. Аҡса, сәғәт, балдаҡ, алҡа барыһын да сығарығыҙ. Тиҙерәк! Хәҙерәк бул! Хәҙер, хәҙер, хәҙер. Сәлимә, мин һиңә 300 һум бурыслы инем. Бына шаһиттар алдында ҡайтарам. Эй. Һинең ниңә бөгөн кәйефең юҡ? Эй, кисә ирем ныҡ ҡына итеп үпкәләтте. Нисек? Күҙ алдына килтерәңме? Телевизор ҡарап ултырабыҙ. Ҡара, ниндәй сибәр алып барыусы ти миңә. Был минең йәнемә тейҙе. Мин шунда уҡ йоҡо бүлмәһенә инеп киттем. Инде тәүлек буйына уның менән һөйләшмәйем. Эх, һин, иҫеңдә тот. Аҡыллы ҡатын бер ҡасан да үпкәләмәй. Ә шундуҡ нисек үс алырға тип планлаштыра башлай. Һис шикһеҙ үс аласаҡмын. Шулай итә әхирәт. Тимәк, беҙҙә эшләргә теләйһегеҙ? Теләйем. Бынан алдағы урынығыҙҙа оҙаҡ эшләнегеҙме? Теүәл 15 йыл. Бик яҡшы. Дисциплинаны боҙғанығыҙ булманымы? Бер ҡасан да. Бик яҡшы. Мин ышаныслы кешеләрҙе яратам. Ә элекке эш урынығыҙҙан ниңә киттегеҙ? Минең статья буйынса амнистия иғлан иттеләр. Мин унда барыһын да яҙҙым. Был ирҙәрҙе аңлауы мөмкин түгел. Ирең менән проблемалар бармы әллә? Мин уға супсарҙы сығарып ташла. Ингән ергә ҡаҙаҡ ҡаҡ. Балконда кәрәкмәгән әйберҙәрҙе гаражға алып барып ҡуй. Туалетта кранды йүнәт. Бысаҡтарҙы үткерлә. Аш-һыу бүлмәһендәге розетканы йүнәт тә, тыныс күңел менән балыҡ тоторға киттем. Та ул нимә? Ә ул диванға ятты ла телевизорға тексәйҙе. Йәнәһе мине ишетмәй. Ә һин беләһеңме? Ир кеше менән ҡатын-ҡыҙҙың мейеһе төрлөсә икәнен. Һин шулай тип уйлайһыңмы? Әлбиттә. Бына, мәҫәлән, әгәр ҙә иҙәнде ҡатын-ҡыҙ йыуа икән, ул ошо иҙәндең күпкә таҙараҡ булыуына ысын күңелдән ышана. Әгәр ҙә ошо иҙәнде ир кеше йыуа икән, ул иҙәндең ҡасан да булһа ла бөтөүенә генә ышана. Минең ирем тап шулай уйлай ҙа инде. Шулай. Бөтәһе лә бер ҡалыпта. Туҡта! Тартырға барма! Тыңлағыҙ әле. Мин боксер. Һәм 3 көн элек мин һеҙгә тәмәке тартмағанымды аңлаттым. Ғәфү итегеҙ, зинһар өсөн. Күҙҙәрем томаланған, мин һеҙҙе таныманым. Бай буласаҡһығыҙ. Ғәфү итегеҙ. О, төшкө аш ашарға ла ваҡыт етте. Ниһайәт, юғиһә мин асығып киткән инем. Тиҙ бешә торған һалмалар ашайыңмы? О, әлбиттә, әлбиттә. Ҡара, ҡалай ҡыҙыҡ исем ул. Мясной бизнес-ланч. Ниндәй бизнес? Шундай ланч инде. Тап шулай. Барайым, сәйҙе ҡуяйым. Сәй эсәбеҙ хәҙер. Рәхим ит. Рәхмәт. Әлфиә. Әү. Нимә унда һеҙҙең Заһир менән? Ниңә һеҙ һаман бергә түгел? Белмәйем дә. Бер аҙна элек китте лә юғалды. Башҡаса шылтыратманы. Һеҙ нимә әрләштегеҙме әллә? Юҡ. Китте лә юғалды ла ҡуйҙы инде бына. Минең ике вариант. Я ул үлгән, я мин уға оҡшаманым инде. Әстәғфирулла, тәүбә. Ысын күңелдән үлгәндер тип өмөт итәм. Ашап ултыр әле. Ашайым, ашайым. Ҡабул итеү бүлмәһе, һаумыһығыҙ? Мине Марат Тимурович менән тоташтырығыҙ әле. Директор бушамай, совещание уның. Мине уның менән тоташтырығыҙ тинем. Был ҡатыны шылтырата. Ҡәҙерлем минең, барыһы ла шулай ти. Улайһа Резида шылтырата тип әйтегеҙ. Совещание тинем бит инде. Етмәһә, Резида күптәнән инде директорҙың бүлмәһендә. Һау булығыҙ. Алло, алло, тайым. Динар, ә һин әрме сафтарында хеҙмәт иттеңме? Иттем, әлбиттә. Шунан нисек иҫәпләйһең инде? Әрме сафтарына барып торорға кәрәкме? Әллә үҙ ғүмереңде бушҡа ғына уҙғарыумы? Бына нисек тип әйтергә? Мин унда атырға өйрәндем, танк йөрөтөргә, һәм инде картоф таҙартырға. Ә иң мөһиме, мин унда портянка урарға өйрәндем. Шунан нәмә? Портянка урау тормошта берәй нисек кәрәк булыр тип уйлайһыңмы? Итә, әлбиттә. Һин күҙ алдыңа ла килтерә алмайһың. Портянка урау балаңды урағанда нисек кәрәк булған. Балаңды ураған? Әйтем дә инде, Марат Тимурович, буш Шәмәгәт тигән һиңә. Марат Тимурович, ул үҙе, ул. Ҡәҙерлем, һин бында нимә эшләйһең? Һөйөклөм, миңә һинең менән аулаҡта һөйләшеп алырға кәрәк. Мин һуңғараҡ инермен, Марат Тимурович. Әйе, Резеда, һуңғараҡ инерһегеҙ. Һау булығыҙ, Марат Тимурович. Ҡәҙерлем, мин һине тыңлайым. Минең һиңә ике яңылыҡ бар. Яҡшыһынан башла. Ә кем һиңә яҡшы яңылыҡ бар тип әйтте? Ярай, мин һине тыңлайым. Беҙҙең өйҙәге хеҙмәтсе ауырлы. Шунан нимә? Шунан нимә? Эйе. Ул һинән ауырлы. Бынағы ниндәй юҡ-бар тағы? Ул бөгөн иртән табипта булған. Ышанмауға алда юл. Быны өсөнсө көндө үк билдәләй алған табип юҡ әле. Ой. Барыһын да һөйләшеп ҡуйҙым. Иртәгә машина киләсәк. Әйе. Эй, туҡта! Туҡта тием. Эй! Һеҙ миңәме? Һиңә инде таңымға булһын. Ҡәҙерлем, ғәфү ит, хәҙер яңынан шылтыратырмын. Һеҙгә берәй нимә кәрәк инеме әллә? 1000 һум аҡса бир, ейгәнең менән хушлаш. Хәҙер, тик тулҡынланмағыҙ. Тиҙерәк, тиҙерәк тине. Хәҙер, күпме тинегеҙ? 1000? Һин нимә, һағырым әллә? 1000 һум. Һеҙҙең 5000-лек купюранан сдачағыҙ буламы? Юҡ. Улайһа, ғәфү итегеҙ, берәй нисек икенсе тапҡыр. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.